Hola mis amigos, miren, les voy a enseñar un truco de cómo tapar las baterías cuando se te agujeren. Aquí ya le tapé, tenía un hoyo y se le estaba tirando el ácido. Sí, así que ya está bien caliente el cautín. Necesitamos derretirlo para que lo podamos sellar la batería. A mí ya me habían dicho que ya no servía y que tenía que comprar otra. Y pues este método me lo pasó un amigo. Así que pues ya me lo enseñó porque también ya la aplicó. Y sí, sí le quedó muy bien. Así lo que hacemos, que ya no compramos otra batería. Pues ahí está, miren, ya lo parché con el mismo plástico de la batería que le estuve cortando cachitos de aquí, que sale sobrante. Y de los dos lados, miren. El chiste que pues ahí quedó, bien selladita. Y eso me lo pasó un amigo y pues la está trabajando. Él se le agujeró como por aquí abajo y se le hizo un hoyo y se le tiraba el líquido, el ácido. Y lo parchó igual, le quedó excelente. Pues este tip se lo paso a ustedes, porque pues a veces la economía o cosas así, pues andar comprando una batería nueva por un detallito de estos, miren, se hizo solución.